Hello friends, lamsogo norok joto nai tongnai rokno. Friend, tini no notification ongkhor phaikha, omo khe Income Tax Department ni thik sini notification release khlaijakha. Friends, chwng oro saimanlainai education qualification, age rok, tei salary details, tei nangkukmani oro teibo o jaga document rok tam tam nangnai, online date, buphuru thik sini chengjaknai, bwswk tarik jora last date, tei bahai khe o jaga o recruitment khaijaknai, abo chwng jotono nailaino video ni bisingtwi. Hwnkhe friend, o jaga o Tripura haste tei all India ni joto haste ni lukurokno o jaga o apply khai mannai, tam bwrwi tam chwla jotono apply khai mannai. Hwnkhe chwng o jaga nailaigana puila oro post, post hwnkhe norok nugwi tongo o jaga o tinta o jaga o post ongkhorwi phaikha, oro nugwi tongo first o norok income tax inspector tei tax assistant tei o jaga o multitasking staff ni bagwi no twlangjaknai. Hwnkhe chwng nailaigana oro vacancy bahai khe bagwi rwjakha tei oro salary rok oro nugwi tongo hai norok o jaga o post swi rwkha borok income tax inspector oro salary swi rwkha tei number 2 o tongphio tax assistant yang salary swi rwkha. Number 3 o tongo multitasking staff yang salary swi rwkha, abo hai khe chwng saimankha o jaga o. Hwnkhe friend, o jaga o age swi rwkha, age hwnkhe norok nugwi tongo o jaga o Inspector of Income Tax ni bagwi o jaga o age wngna nangnai 18 theke 30 bosor ni bisingo. Abo hai khe o jaga o tei kaisa swi rwkha tax assistant ni bagwi tei multitasking staff ni bagwi oro age nangnai 18 theke 27 bosor ni bisingo. Hwnkhe yang age relaxation bo rwi rwkha, jara o jaga o general OBC ni bagwi hwnkhe oro 5 bosor khaini age relaxation rwjakha. Tei ST, SC ni bagwi khe oro 10 bosor khaini age relaxation rwjakha, hwnkhe chwng abo saimankha friend. Tei essential qualification hwnkhe oro nugwi tongo norok number 1 o jaga o, for income tax inspector ni bagwi o jaga o degree khlaijak nangnai jekunu university tei board o, abo hai khe oro swi rwkha. Number 2 hwnkhe norok nugwi tongphiro o jaga o tax assistant bagwi bo oro degree khlaijak nangnai. Tei o jaga o having data entry speed of 8000 key depression per hour, abo hai khe swi rwkha, norok o jaga o typing man nangnai. Hwnkhe number 3 o swi rwphikha oro multitasking staff ni bagwi o jaga o jara 10 pass wngjak, norok oro apply khlai mannai multitasking staff ni bagwi. Hwnkhe friends, chwng abo saimankha, hwnkhe yang norok nugwi tongphiro omo hwnkhe number of vacancy swi rwkha borok o jaga o number 1 income tax inspector ni bagwi o jaga o vacancy phai sokphaikha 28 ta, abo hai khe number 2 o tongo tax assistant ni bagwi 28 ta, multitasking staff ni bagwi oro 16 ta, abo hai khe joto nawi o jaga o 72 ta total vacancy wngkha. Hwnkhe friends, chwng abo saimankha. Tei o jaga o sport eligibility ni bagwi bo swi rwkha, abo norok kaisa kaisa naithang sidi o jaga o jotono. Abo ang nailiya, ang sana khe belai video logwi thanai, abo ang nailiya abono. Friend, ang je nangma nangmani abo simi nokno saithang sinai o video o. Hwnkhe friend, chwng yang naiphinai, yang nugwi tongma hwnkhe oro competition ni bagwi swi rwkha tei authority award for certificate rok bagwi swi rwkha, abo norok naina sidi aste aste khe. Hwnkhe yang o jaga o swi rwphikha omo hwnkhe game sport ni bagwi o jaga o. Oro nugwi tongo number 1, number 2, oro badminton rok bagwi tongo, o jaga o basketball rok bagwi tongo, yang chwla rokno paanch jona khai twlangnai o jaga o, number 1 ni badminton o chwla rok dui jona twlangnai, o basketball o chwla rokno paanch jona twlangnai, hwnkhe abo hai kheno yang bwrwi rok bagwi bo swi rwjak, jotoni bagwi abo norok kaisa kaisa khe jotono o jaga o naithang sidi, cricket rok ni bagwi bo tongo, oro jotoni bagwi tongo o jaga o friend, chwla tei bwrwi ni bagwi o jaga o jani jani vacancy khlainai ri rwjakha. Hwnkhe friend, chwng abo to saimankha, aboni pore chwng yang apply bahai khlainai, abo nailainai apply khainani bagwi oro swi rwkha borok. Bongni je website ri rwkha o jaga o, website o thangwi norok apply ma khlainai, omo pura puri online ni bisingtwi norok apply ma khlainai. Hwnkhe friend, chwng abo saimankha. Hwnkhe tei o jaga o teibo swi rwkha borok nangkukmani oro nokni tamo tamo document upload khlai nangnai, abo jotono swi rwkha oro attested copy wng nangnai. Upload khlainani swkang norok attested khainai, upload ma khlainai. Hwnkhe oro sankha number 1 no matriculation, tei o jaga o age proof rok sankha, number 2 tongo certificate of education qualification sankha, sport ni jori nong certificate tongkhe oro aboni bagwi bo sankha, SC, ST o jaga o certificate rok sankha, jotoni bagwi no o jaga o ri rwkha tei o jaga Aadhaar copy rok bo sankha, abo hai number 10 o kheno nugwi tongo jara already sport o chakri khai tongnai rok, o borok ni hwnkhe oro NOC nangnai, abo hai khe swi rwkha tei number 11 rok bo norok porina sidi aste aste khe. Hwnkhe friend, paithago nokno ang sana muchungo, o jaga o kunu kisa apply khlainani bagwi date rwjakya kho, buphuru thik sini apply khlaijaknai tei bwswk tarik jora last date abo kunu kisa sajakya kho. Friend, omo short notification se, jephuru borok tei notification rwo, o jaga o bo category wise vacancy rok jotono detail bai swi rwnai. Hwnkhe friend, chwng a notification no naisingwi ma tonglainai tei bisi kwrwi daitino phai hinwi kha khlaio. Hwnkhe friend, aphuru ang jodi notification mankhe haino hai norokno ano video ni bisingtwi nokno saklai rwphinai. Hwnkhe friend, chwng oro jotono saimankha, omo hai khe norok teibo ani o channel ni bisingtwi nangkukmani Tripura haste ni government job tei all India ni government job manwi tongnai, abo hai khe norok aboni bagwi ano channel bo kwrwngwi tongdi tei subscribe khe di tei press bo bell icon khe di, jephru ang video upload khai aphuru norok notification manna bagwi. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok joto nai tongmani belai kheno hambai.